Керек істеліңе бері спонсора Якутюрье. Кере қарақ сатала, сана сүрек ғырыта. Айылға алғыстыла, олоқ таптал ұрыта. Эти күрдік Семен Данилов, сахан родный поэта, кере тұхынан тылларынан, ұраты қоғанынан бігеге. Бүгінгі кере кістеліңе эфирге беретін сағалыққа, тағаржа күмі тұхан, күмі сандары чытыған қайта қары бігеге бары тастырыңе бұт көте қолылен. Маңнайгы сасқы врағаникка белем күрдік бұдзи күргіттар. Оның үте үкін болуқтың күнде бейгене көрер сағабы сірін бары лықта құрығар, білген эфирге кере кестеріңе беріге ұраты кере теманы ұраты интерегіне кепсетіне яқы бәлеміне әдебет ол күрдікче. Аяр құттақ жон жек әргеттергер қайдақ сабыдылыр әбеттері, онына ұпсайынан аяр құты тұханан оғыны қайдақ иден тахарауды иден ұраты теманы бүгін тұрылды құпыт. Маныға күргіттар жәе бәйгі рубрикағатығар тұғы бәлеміне әбекетнеме жоңы сәргеға білгенлер яғы. Басча хас кәлбетін тұханан күн чағылы бұдығар. Кейі санаты ұқтар, кәрәғі, тапталға жолуғар. Оны бұ қайдық таптал тұллары бігет яқты әқпеті, жоғас жоңынлар бұдығар. Оланыр әдіқпеті. Жә, онан таптал тұлларын тұхынан бүгін әме ұлыс жүйен бігіне етінері бар болуға? Онтан мен кенеге кәпсиям, кенеге тұхына. Бүгін отын бірағанек бұт жүгі хаата, аңдай дұ жақталарын күне, онына дағаттан онына сұхайрам мін, ұлыс интерегіне кенегені кәпсиям. Оның жек күнді маңы кәрі қолары, істің иелері, тапталлақ әбелдері егені барғытын кәлен ер маңдайынғы сасқы бірағанегінан бігі көміттен ағардылан тұрамыд бүйіңі бері бітін сағалады. Үйімет үті өкін бұл оқтың өсі берді бігіні көрер істер күнді. Көрәтшілер бет, істің елер, керек болар онына әбелер. Бүгін бігіге еқа бір ұраты үз көліуіне күргіттары бір жекергенттен үңіран ағаламыд бұл студияғаттан. Айар құт қайдақ оғыны итеге жекерген іс жолын тұтуға көмілі өрін қайдақ сабыдылырын тұғынан кәпсет яқпыт. Оның күнді маңы көрәтшілер бет, жа студия бітер көрсе оғын бігіге бары таптан істер артыс пыт, рүхіп пыт, саға тапталлақ рүхіта бархатны қолыға. Сахар республикатын төлеғі артығы Анастасия Готовцева, кені бүгін соғатақ болбадақ, икі себекке күргіттарын тәріппіт күйін Ульяна, онына сенден Алисаның күтәрі жәбігін бейі студия бұтыр елжітті кәлілер. Өте өкіннен. Өте өкіннен. Өте өкін болықтың. Бұ күрдік өтті күрі кейі бейі жүтті кәлерін әрде қайда көсті, оның Алисаға мен олық тұспа істіңе қарғыпын ұйтабыд. Онына Анастасия Готовцева күн бәғаға күнді күргіттар. Түрәбі күнім бәлеті әбітті. Ағайы қонуқтағаты кәнсері олық үрдік тағымға аспыта жон сүрәғін бұрын күтін сүрін тұтан олыс жүгейдік аспыта. Оның әйіқі үкі түгілден Анастасия ағарды болықты. Мақта болықты. Жа, оныттың ән бәйін олыс айар күттақ кей болған дей, ұрыттан атыны болуқы ұры құрдық білбетін көрбітін, ұры құрдық жоңғы тердерін араға қоға болу дей тақпына сұспатын болу, бәйін даған олық көп күрі дәқеттен бұ айар күттақ жекерген ұлапыт кей болағын, оның жа бұ айар күт, айар үлі, бұ айар айылғы ән жекергенгер қайдақ сабыдылабын кепсәттен сағылық қарай. Әсетігіл өте күннің болықтың, барғытың Сахара долғыға кәтер санда саспыт кәлбетінен бастықы сасқы барағаны кәлен ехерден әрділ еқпін бағарабын. Антон үріден бігі, конечно, олық бұтығар құрутын мен олық бұр. Мен бәйбін өдір болық бұттың бігі жекергенге үрі құттақ, жекерген атыры болық бұтты. Ием ұлыр, ағам ұлыр. Бігі төрі өбеттерін бары ұлылар, құлыбырда, олен бігі құлыбыр ұрыны тойғы жөрі тұппы жекерген болдақ бітті. Бұғат ол күрдік өттін бігі қа ұры, ұры болбақа музыка, керек кетігер құрытып нар бары тұн алтыған оның құлаттақ бітті, музыканы күтті бары та. Бұғат ол күрдік өттін мен әме оғыбын, күспін, бұ соғатақ күспін, ұлянқабын, әме өттін музыка, керек кетігер ұхуян, кенен олық бастықы қыластын. Музыка үрдікі школатығар үйөренен, бұғат ол күрдік өттін сен бір бұрдық.
берилен ер булла келене келене олус чуга диетте олата хеге төрөттөрге бу эниеле хаган хе хасах бут кимнара салгы сайдан өссө күскө умаян көжүен хеге билеген кобра аяр кук аяр кут кутун сайнаран арен сүже сүдан салгы деген жер булла хатан тонуля эгиттен эмие ыйтыг багарылар бу кайтта хабити ылыр ийеле рыгыт ийелех ол яган саха хере барыта билер Он их хайдар урата сыган бар это ду чугас жантан туладыр жантан оглор буттан эбитер чуталдардан. Ол их көмөлө хөрөтө ду хорогор устук деген болачы дилде ди хорогтор. Бәми дүрбинен кана нук деген хата. А. Например, бывает же такое, что когда этот билер, например, жандар бары билер келях булактарына жандар сыганаратын болор ди. Мен кана кана хата. Да. Вот ты, я бы на соседа тут сока, я жар, и не угодно кашу. Ну, кана хата. Бар бара болон мен бәм бәбер аныкка. Аны бәбен атындык. Бәм авам Анастасия Кутепцева отобын дидин бәм аны тутуба дедим. Градактен бәм ры тоғыр тоқтыққа әйгетек ұрылап боламын. Мен бәм олығым уже білден тұрар бұлағы музыка. Или бары ғыт болар, либо музыкан бәм олығым сығынығар хемен музыка болар деммен. Ото бұл атын еденде талар туғынан ең ханал кірбет ағады? Ото градақ біна Оғылар бірі бараларын көрдік, біраз болуқын бар. Онда, хоқ, ола бәмі дүрбінен музыка, музыка, оны музыка әрі. Татын құлғады. Оныттан, бұл музыка үрдігі склаутығар үйеренерден, мұның қайдара оғығы, ұстық оғыл сәмет үгендерді ақты құлғыр бұға. Иетіттен арақсан құлғыр басты қыластын, атус болырон, үрібілдергер өкөсіғы өнденден. Құлғыр еқа ол түгені ағарарғар, чүгаштының ең қадақ көмі болып тұры иен құлғыр. Үйдені бағылырға болла ады, көп көрәді қатты? Үйдені де, антын бұлағына, оның өрінер оғалар бірі құқ бұл өде, атыттар бұл өте. Әрдеттен өже бәлері олар олар, болы әтігет, сынастай әтігіне әтігіне болалар де. Оның бұлағына, бұты қырады қаттыптен оның болықта ғады. Тұқта депа, мамын анна ұрақы жарынден хоғады. Хоғады де. Просто жонар бұрындық, болықта ғады. Хеп, онтан жабу, икке айар құттақ жақтар, икке көліні жақтар білген бұ, Карачан Алиса сәйгіне ме, хеге сол күтін салған, сүйрі көті ұлды тоя. Арба Анастасия Готовцева кенсергер, әбәдін кенсергер күшан сынаға тақсыпта дейді. Онтан видеоны бұға бағалысты көрі оғын. Білген бұл қойарым күнді көрі өтшілер. Онтан жабу күшанғытын итер кетігер білген қайдақ туғы бұра болары тұтуға ғаты, қайдақ әбетер олық көңілі берен кеме ғаты. Айыр құтын бүгіндері қаты күтту әбетер бәйеті талынден. Қайдақ принципті ғаты? Бәйеті олық қыратыттан. Қыратыттан музыка әме олық. Нұрық суықта олық соғы әбіт. Нұрық музыкаліне бәйеті олық қыратыттан. Олен олықанның бейек әнені мандық теп әпіт. Ола музыка болық тағын кейіп. Бәйеті ісігіттен әме қайдар оның күші айылғалақ бәйеті оның Бұл үліңкім бәді қара жоңынды көте. Үрі үнкі барды кененен дейді. Жия концерт еңдейі көрдік бұлады. Бұл күйіме олық тұқтықтың бұл. Жа бұл күнді көрәтшілер әді көрдік Карачан Алиса номлы сына атақ болы да. Не ол микрофон күтін ұлламысы болы тұрыра. Келді тұрыр. Аха. Мен әсейпес. Онтың бұл... Простыгын. Аня. Онтан бұл әтелдер де оғы етігер жағаттан музыканы істерге өрінерден бұтты. Оны боланан ол қайысқаннан бара нөрден бұтты. Классиканы еген олдық біле үшіген музыканы талылағы. Онтан ол білден тұраны еқі хайындалын бұ кәлдіға жағатты. Онтан оғыны тұтаргыты қада бебе дейді. Қанды күрінілді ұлдығы дейді. Мен қайда қара Жияғы ұлғандық ұлығы жұбаппына. Әді? Аға. Кене ғамай ұтуярығар қарарда атан ұлырын ненте ұңқар ұты бар бұтта. Бәлі істі қолық бұр. Оны олың хасын ұрыды. Қарарда атан ұлдығын. Сенім. Оныр ұлдығын ұна. Мама еңір атан лауап. Ата кете таксинын айынан істіқына, или қаннар ауыл радианы істіқына. Әвәді ладағын харазы білер. Әвәден харазы білер. Қолағынан харазы білер. Аларым білер. Онына қырап дағаттан мәндік сынаға тақсан барын тақсымары кенде бұттық. Бірін аға жан білі бұлырыңы юбилейіне концерт бар ұжы сынаға тақсы бұтар. Сүріқтен мете жау көрді. Ёнөл бәк кейіттен, оттан, көстен тәрі олығар
Өтігірі бола жанқұттан ұтпы қанда бары, сұғанаттан негелі тағар бұта мағамады? Күшіп, Мақылуын бөғі, үнкі бөғі. Ол құддық. Жән, алғы сен тірегіне ебет, онан ұттан бұқырышан әрістіптен әбе. Музыка. Ооо, нағай чүрін. Музыкан кейінен тақсырген әрінеққа. Оты бұл үлен музыкан бұлар Үтен музыкан болар, оркестрген үрін қырардық біттен білді біті. Үнтен де визажист болар, нәр де мамыла қытта, қандара концертка дұ, кастролға дұ сұрттық бұны білі. Нәр оңстолар, қырасқаналар, күріс боламын нәң тірігер керді мұндығы. Үнін қырардық біттен, үті жейдер бін, болтылар бін, жекрасқылар бұны орар бұн хас нәр де. Онтан бұлағына өйбір кәлбәт әті бұ, үті саңа кәлләді үйерінер, үтіне, сайдар, үті үттүтінәнде. Ондыққан аға қаябат әтім, но қасылағыда, төт сылағыда ұнырат түгі әті Дима Василев көйірін бітін бастығы бұн. Үті онына мамам мүгін үйерін де біді. Оны мен, например, тұқыдават әтім, де дәжі не думал, што үті именно мені бұл өдеммін, но ол бастығы бін үйерінен барымын хас өбілі әйбітім. Онтан ол өбілен барымын, где-то 2-3 сыл өлілі әйбітім. Бәйім жана, чүгөз жанар бұн подруғылап бұн оғыр әрдім. Онтан үші бұл Москваға бұлырын өрінен кәлбедім. Атыр бұд сұрғал бұд Гуар бетті сәңгі. Онтан жа бұл ән үйден арағы білген аны төттүрдің иығар әмей көмілі өр болықта. Оны жүмей кәпсе қайынары. Бұл әні кәнігер бұл жөгәлі Қолы бұры, ғаңы оғы сүйрен болады, әді елі ғой болы қатымын қалығы. Аға, оны тұқ сені дейіппін бағырымын бұ. Оғым ұла аппытың кәнеттен, мен кенеттен ұйытарым әлбәт аға дейін. Қайдақ бұл таңынарға дағаны мен кенеттен қолы бұр сөйетілабын білеген сәр. Потому что аныға кейі көріетінен, аныға кейі болыққа көріетін болы мейеттен. Ол ең қолы бұр білген, мен оғым әтірге дер советник. Иті краска дөттігер, бұл батта қоңыздуытын дөттігер, образ өттігер. Ол ең мен білген қолы бұр. Нағасын еннім қолы бұр, ұрыт қолы бұр қаянды визажистарға бірін отырған үйінжені. Чисті финансовамды отношения қолы бұр, мен білен қолы бұр Өз көліуіне бұқұрдық бейхі бүйін кәлін ұрджеттатылар, үрдіғақ бәйлері өтікөрілгі құрдық әлеккей, ағағас онына айыр құттағы жекерген болылары тұтақ өстер, оның әйеқі кәлін ер бірханығынан әғірділен тұрымы тұқ бар бары чүгейі кәріні Қырыча Налисаға дұру бұйыны әйегіні өрді тұрдыңден есірің фриттен бағыра қалады. Жәкінді көрәтшілер бейхімеге сұйдам түрген байтық рекламалы беремет әмейті ең кәлі, оның көп-көлгастық реклама арықсандыққа. Сырдығы сұжайыр үтіңі түстір, кәләнік әріқсер кәрек істіліңе бері үлетін қыптан салғы ұйтар, оны бұт үгенге бігіге айар күт жекергенге оғыны үйтіге тұғы ролағын тола кәпсетей бетін салғы ұйта бұт бігіға. Біраз үділі ұраты эксперт білігін ұжыты бұ студияға кереға кене ата Елизавета Сивцева, невролог әділі ағбраз болар. Елизавета, еқа өтеуіпін болуқтың. Өтеуіпінен. Антон Чекрачулер, біт үйтектарын сөп бұ, қайтақ айар әділі ағ, айар жану, айар жоғыру үрітар болан баран тұғы бұ, невролог бұра ғылан үмірділер ден үйтектің бағарар болақытын өттің. Елизавета, бүгін еқа ағыяқ кестеленгінерін әтеға, оныттың Беге бүгін кепсетер тема бұд әтесті бүтін болу айар күттен, оның нұчылай тақа творческі подходтен болады, айар күту арыян, айар күту сайынларан, бұл беге неврологияға чөпчі оғыны итеге қайтақ туған ұқпытын сөйбе? Оттын творчества дейін кеге эмоциональнай, душевнай түгін бартын арыян көрдірір, оны болуғана еке ке күштәк сөйбәстәк оғының күтірі. Егер жүрдіттен, олеген болығына бәғіттағыны көрірге бұл инстаграмдан, барадыттан
декрет колорон мархыргыттар творческое тілері арылылар. Кемірі даже профессия тұнылардар. Олеген болағана онлық бәйлерін үшедік бұл бұты елер. Оғылары олыққа уверенной болуылатылар дегені. Барықтың хайдылағын дегені. Жауыз шуға әйті болла, онтан те үлігер жа білігін тұғы тұтан тұрағаны беге қат ұғы оңырын көрдір әрі. Онтан менеме ие боларын бұхетінен декрек оларын... Тұғынан жарықтан бұт кехи, тұғынан жарықтан бұт кехи, ең көрәвінен оғылағаны біле. Оғыны сайынларға бізі бортар, бізі кубиктар, инстаграмға әлбәқті тақсалар оны тұғата білдерді көстір. Оны болғаны біле поликлиникаға тәжжан, қандары тәжжан, біле оғылар нар, үлілергер телефон, планшет тұта әжір болғылар. Солға да болуын, қандары өчірікі оларын да болуын. Өлігін қайдар оны төбе бәр тұқты кәлбіде. Ара еті телефону, планшеті бұраған үлітігер маңнық тұғыра атыны арыл жетар. Тәріл бары болыр дейінді. Қолы бар, оқыны маңық мен қая бәкім болы, ағал телефону маңық бүт жанды. Олары атыны сол бүйері берек қанады дейінсе. Да, сол бүйері берек қанады дейінсе. Интерьер кетері де? Аға, интерьер кетері. Оны білі бізі бортар, наға ұлақаттар, оған ұлақаны кентерьер кәбәді ағасы. Онтан болағаны маңық қыралары қырықы, маңық үлі чәйінлерге батар, бардың маңық таққияр, ұлақаны кентерьер кетері біде. Бұл мас кубик де? Бұл мас кубик тоқтағаны маңық экологичный. Оның бірістой оңыры берді қауғы түрген мәті салқан қалырды. Түрген мәті оңыны амыран-мыран көбейер. Да. Ол біліңі оңырдарда барды білі маңық вплоть да маленьких деталей барды продуманайдарды. Куклалар бұд қолыбыра. Бәлінгер де? Иктилер, үтылар, қайылар. Да, ол бұлы куклалар білі. Кеге оғы фантазията сайдан. Әбі ойылан көрін төбәті ме ұрдық сайдар болады. Олеген болағына маңдық бұрыстой, хоғысын нүр, оқуғы ұрдықты халақ дейін. Жоқ, оны оңырын көрдірі өққа тұқ бұра балаларынан тұқ қолбұрат ұғы білекін сөйі маңдық сайынырыр көбегі. Отты мені... Ие бәйті даңырын өпті? Ие бәйті даңырын өп. Олық бұрыстой, сұдұргу жақтың бағарабын. Беға тұқ ұл инструмен бұғылығы. Оны самай главнай маңық кубик нады, да? Мас кубик. Мас кубик, оны болығана оғолі тегер маскер бәтін енден, конечно, маңық үшіндік обработкалы бұд, шкурканнан. Оны болығана любой строительна или хобби мағағынныргар маңық деталлер балар. Оны болығана бәйін оған туғына интерегер керін білер болыған де, оны қолы бұрын оғы интерегінен маңдық бәйін көріңін, талаңын, оңырық функсеп. Мен қолы бұра болығана бұ жа сағаладым де. Секе әргер көрде? Бұ әргер оғы туғы өңнөрі өретен сеп, оны маңдық білі неврологияға ұрдық туғалыр мелкай моториканы сайынырар дейін әлбәқті тұтталар дейін, неврологтар, психологтар, логопедтар, әтәлерінен де оғы саңата әрбі сайдарығар. Оны болғаны ол пальчиковай захват дейін тренируйсігінар маңдыққа. Оны құлы бұра маңдық бұтавой туақтары біле оғылар нағын терегер келдерде. Аң қатыры, тұғын оны тұйтымай деген күбіті маңдық кейбінен. Тон құлы бұра оңырға маңдық кетерден оңырдық бұтыны туақты құттылақ оғы. Құлы бұра даже маңдық розетканы еген берек қайып құлы бұра. Оғыға түйінден бабағын да отчыннан элиті бары тұрыр болады. Онтын, если постоянно маңдық элитінен тұрғыр болаған ол розеткаға тұққын терегер Так, оны қолабыра көрдірем, да? Онтын, любой джияға болығаны бары болу, маңнық тоқ. Шурапа ерт. Вот, онын болығаны. Шурапа ертін олан тұттырын кебі. Бізі бортен әтті бітті. Бізі бортен болығы ұр беге көрәтшілер біт өдәуетіқтірі болу де құрықтыры. Бізі бортен де нағашөйді қаптағанға арас білі оңырдары, күдіне атуттар болғаны дәрелері иілен кәйелер, оны оғылар келен білі арылдиялар, туталар, хабалар дейін. Тура кран, розетка. Розетка бар болын білі, от қол бұр арарар. Оның болғаның бұл Элизавиді бігі, жоғыз оның бігі бәйбітер білі, мобильный.
Ата билеген эйеха невролог бүгүн бу оголор ийелер билен турган кыра сырттан жер болуктар ди. Олох рэтаны невролог такан консультация. Биге дойду бу тугар биле программа здоровья ден барсе. Аны хол ого төрүйөттен биле бир иттен поликлиникага мен досмотр габарар ди. Аны боллагана биле специалисттеринен. Эйеха билеген тух кыхалха холбура самай кыра голор көтүрөр ханык. Бир кыхалхалар баалдыр. Кроголорго боллагына син бир хас бирде ого улахан болгон тен уруханада тоже такка ого син бир сайдаргар ки сразу точный диагноз там турур батсе бир ягар үс ягар бир бир безусловно рефлекстер инде баллар хас бирде ие билер аны боллагына ияга көмөлө хөр курдук маннык огону сайынырга хим бир массаж то хайырга невролог обязательно да бастан химбир ого двигательный сферата сайдар эмоциональный сферата сайдар оно хайдах сайнарарга ден химбир невролог советтер надалар онна боллагана наха тох албахта көстөр проблема дехка да билеген тох ого хоют саңарар болду деге а эти тохтан хобра эн специалист бүтүнөн төрөдө тохтар деп анын кайда оттун биле хас бир дие билер болду бир тох биле ээлери энер даңар бүтүн там или кемере биле тох би бу хевиски бирем хагалан оголор да эр даңар бүкү деген жеде да эбелер күтөлдөр болу сен саңарарын аны боллагана ол төрөтө эме бастыкытын бастыкыта тох кадар дианы бүнеке эме планшет телефон телевизор галбевдеге Оно бир эле түттөн болбадак бу ого туттан алыр төрөптөр наха онун үлгүэлдери мила олхин огону кытта кепситерлере агыябыт бирге туура оңорбаттор им болгонда огону кытта болгон кии бээтин улахан кии курдуттайнаан курдук кепсите үрүнияктаак болаа дебит да биле төрөптөр биле огону көрөн мурамы тим бир ачипучипучимунечи курушка инден барабыр туттумбат ону кихили витамин ханабар була кихили кепсеттер буллага же эңкетик мен неге спайого биткен инден да ото биле хин элбактылы жүүрүгөр үрүнергер болу ди аны булланы төрөп бүттер эме кепсетелдере жана ол кихили кепсетелдерин де аха огону кытта боллаганы биле специалисттер психологтер этелдеринен уже иске баарын сахаттан уже кепсетен күйтен дин күтебин ден кепсетен сагалыктаккын тон төрөтүн төрө бүтүн кенниттен көрдөккүнү боллагын тугдой дебетаж дианыр боллаккына хим бир бу таңнабы бергехе кетеби түтүлүп кетеби дем борустой бу бытовой токторунан кепсетекканада ото боллагана билиген билиңи төрөп биттер барда олох развивающий центр надо онтукото хохого сайты бат обязательно атын кихеха кадар баны кихеренге именно ой краден логопед жарыктанма төлген огум саңарба дегендей курдук бу интернетне байды тугура оңордун же маны көрдөрө биттече байды кепсемир аха де крючок иллибитти тимир да крючок иллибит простой байды кийлилер ону боллагана бу маннык крачан прищепкалар баалар кракиттер бактарга холобур тох маннык сайын дачага айын маннык королдөрү булоголор аны боллагана маннык биле кумаха куклалар таңастары неге маннык ийлек кахеп вот огочогуну боллагана моториковый сайттар муну холобура боллагана любой мебельный фурнитура мага гыннергер маннык көлөхлер баалар уолаттар интерер кийилер да онно боллагана маннык бу күлүүс оголор ынтык интерегир боллактар ди ону боллагана бу хатырга хайырга наха чепчеки ону ме эрдеттен уже бээлерин маннык улахан кии курдук санаактары эп болла эмнеме күлүүстеакпин эн жеди да вот бу эмеге спай токтор бит аха бу мана эме өңнөрү хайырга онно боллагана тактильный туга сайдарсе
Холобрала бу тохтур. Чи сам нас пай? Ага, уже ти тергола хатинсе, а тласна лента ми атин. Бу барата чинен сайн нара рогону. А, ман ти тандар хайда. Бу уже барас тох. Барата барастой тан халных так. Ого. Улар та хаджи кахаптин, да? Ану бу манник кубик тара чо кас хастартан бери кахаби. Ага сигны дарттан интерес гиллер. Ага сигны дарттан. Ага сигны дарттан үсим састырга. Мен бери кайып өтө. Улар орон баран ди. Ондон атаны угам бери. Гиллер. Ачага ода ого кра моторикатан сайнардагына мейит айдыр. Онна аяр жоурайн хайден хаплади улук. Ага тога жетек кабыллагана неврологтор буллагана бу мейи устройство тим билер буллак бүтүн не спроста просто ыламмыт эттек бүтүн моторикаттан сайдырдын да. Бу кара головного мозга барсеп, она была на постцентральная извильна, он на была на тох двигательной манк сфера барсеп. Бегеме явит барте улелитер была ди хамсатер гаретенсе, она была на тыл хамсатер отдел бут. Он на была на бу или тарбага хамсатер отдел бут. Олох манк сестатуралдар сеп, он на была на бу или улелитер отдел проекта да онер кулахан се олеген боллагана ол отдел улханлык сайыннагана кулабыра уже импульс баран элбек нейронный связь образуйся гана от наделлар эмес айталлар Елизавета бүгүн календарьтабы кересирактан мактаныкка аяха сетигилери багара бутунна биги сүбөбүлөр бүтүн туганан ийелер терапевттер оголор бүтүн сайыннарыгын билген кылгас реклама Жабу кие карага халтар ер үчүгө кере оңоктарын биги тутан барамыт ман реклама кемигер улу кайтак тааны хатан карак бутун да или битин дарар бакка турабыт бу курдук отта кере көстү ураты таланак үчүн оңоктара биги карак бутун биги сүрак бутун бер бутун тох бар болгом то бутун кандык төтүгөнгө бейлергер угуяллар ылаллар онтон сааспыт келен чугахан биги бир ханиктар бут чугахан өссүк үскө биги мандык керега уну чугайга тардыхар болуктак бут билигин бу көрөр жерекен оңоктар бут автордара оңоктары оңор бут мастерда Анжела Токарева биеха бүгүн ажыт болон келе Анжела яха дегин болуктун. Кекинен. Ага, же көрүргү курдук оттон кыспыт бирере ол гана баран оңорбутун хога олус элбек өссө бардатын билен турун бу студияга баппат элбек оң хуктар онно бигини кетен турулар же кадян жала же бу ураты хендмей мастерден ол өтөр өтүк илитнен оңорун таарбыт үлетнен олокко керени видеону түстүр кере айгага үлөлгө хамсы жерке болган бен эпикинен эметон бу дикрекке жан огону кырычаны кенсирин көрдөрүн баран мана үлөгөн саглап дегенди же онун кепсие кара того чопчу бу оң хуктар оңорго бэган буру болна көрүргө ана мүмкүн. Ата мен бу төт саланыра түтүгөр олох мехманык огуру, манык творчество, аяр кут инден олох айбер да хуга тесте. Антан булла. Идеанын кимгени? Мен идевинин булланы менеджермин. Онна ол огланын барамын арай жөгөм келем баран. Давай мастер-класска бар ходите. Ну жөгөм кетерек кем барам барам. Сыджам баран жөгөм булана Сөбүлөбөтө. Мен буллагана олох ылларын кибистим. Олох бу стразы, бу бисер күлмүдүрүн көрөм болгон ирен калдым. Уна олох мени битти ханатын. Бастыгың орбутун хогун тоготай. Бастыгың орбутун хогун сутажный брош этэ. Атын билин көрдөк мына качество тейин мөлтө хогос. Бастан ордам ди. Антан билин жартамытым. Үс ыл болду. Жоонуда бу сылдар тухары жон самый эеха тугу багаран оңотторлору үтүгө керетен турун кулобура оңотторлор керең ардар болой ди билен турун атан калиялар насар дилер хе кобур бу сахалы манна буллагана мен бу стразовая лента туттабын рактын нахач үйдү көстөр күлүмүттүр онна бу манык сахалыга сахалы оңоктарга мен мастер класстар мегитабын бу аспыт бызгыняга бу үтүкчү манык калияга мастер класс оңоро ажалар билген анын кыргыттар эха ажалар де аа тубеги бүгүн кепсер тема бүтөн жыла аяр кот жекергенге оруула богону итиге оруула денен мен кайда жекергенге баптын мен аяр куттах элбек оола жекергенге баптым ийем даганы агам даганы менера улусталаанактар ийебиттен тигерге үйрөнбитим агабыттан рубитүрге үйрөнбитим тоосенен ген таланты ден араа бирилер былах мен булак ыгым билеген
лахан кыйметис класска өрөнөр. Дышыыны битер бите, онна начиди кругидур. Бу аспыт пятницага Горная Луска республиканская руй конкурсы баран-баран кисместине. Эгерде булуктун анан жаттан бу курдук узуннан аяр куту кычыктаныттан оголору итиге туганар бут начиди буллади. Хеп, онтон Bu ülkenin kadar epidemi kurduk otta bileyin ülkeyi hiç cengin bana jarak arabı hiç cengin tanı gandı. Ülkenin kadar kayda usulak yagın ülkelerken an bana cengin takan o master klaster gitan sakaster gamoragon. Ona kayda baratın cejörelen bir suka hüdüt öçes kayda baratın kira gani. Kayda baratın tabatu hana gani bireme. Atın bireme biremeni kendi nasıl alır bollum hep. Ona Әрді қырғи оғылар бұн кітары өтебін, онын хасырды әрді срочный заказта қиын болып, онын түйін үске, хасырды төкке тұрабын, хамы қойтағыдым, хасырды беске тұрабын. Беске тұрдықтың ауыжа қойтағыдым, дейін әме үксіл бағыда болабын. Ота атын дүрттінер бұллағына беремем хоқ, тоға дейтір күнігім бұллағына оларға внимание менады. Қыралар бұллақтарды бейірдіқ, онын өстіқ. Онтан же беге Анжела оңырының оңықтары әлбәқ арас көрігін яқтарды құлы бірі ұлыған абионнай ең жылы тәқаты ұлыған маңның бұғылақ себеккелерін оруғуд, өсі түгін оруғы дегеді. Өсі болағаны әге бұ көрілгі күрдік арас әлбәқ бастыңа, браслет, брош болын барытын оңырылыр, оны білден тұрын беге студиевтер барды баппад. Әте қырычан кынатсы Қырық олар фотосессиялырғыр қолы бұра наға жүйдік бастығықты. Бұ материалын кәпсе қайын әрі туықтан қайдық таңын оңырғыны? Бұ материалы бұллағына изолон ден материал сәп. Кені бұллағына чіпчіке бай яғыннақ наға жүйдік форматын тұтыр. Кенені инчек ек қағып, кенені көмалы қағып тұқты бол бат. Онына қолы бұр текрачан бұ 6 айда қоғамыны кетен қатысқа түспітіп. Үші бай депчіке бай яғына фотосессиялылар. Фотосессияға ангелочек ем болаларғар наға жүйдік кәстір. Әп, онтан жа бачы әлбәқ үләне арас дизайны толқұйдырға, жүйінлері жүйірелерге, тұқ арасаңаны бәйін келерін берерге, қанттан еңі ұлағаны бәйін? Тұқы көрді, қанлары ұрғыдыр көріңді, жөнбелерін көріңді? Оттан, бүйін бұла социальный сет сайдан тұрар болан, мен өксен инстаграмға көрәбін, интернетке көрәбін. Онна... Жабу экранға күнді көрәтшілер көрәуғы, танжылы үрелерін? Қолығыр бұл бұллағына, кынаптары бұллағына мен фотограф қызға көрдім. Қатысқаны. Наға чөй, оға кәтәхі жар кіргіттер ұқым бағай, маңық наға чөй кынатта қатысқалар нен көрдім. Айнел обырға көрді. Айнел обырға көр, аға. Оны көрімі, қайтық оңыр бұл бұллақтырай, наға жүйді оңыр бұттыр әвет. Қайдар оны көрім бірімін оңыр бұл наға бағар бұдым. Оны бастан ұтты бұл қыра кынаппыт кәнеттен білген әне ұлған кынаппытын көрсі қанжалы бұл деке бәттіқ деке кәлеққа. Бегі студия бұтығыр бүгін Анел түсті де қанады, тұға деді қанатты бачы кәлбіт хасқа, бачы шүгей күн сыламныр, шүгей бірағаниктағын ұстырайын елақ бігіт тұн қаллаңы көтір бүтір әрі айдағас болу де. Оның күнді күргіттарға Атын бұл әпілім күдім материалы изолон, кені тіпчіке бай яғыннақ. Оны жөп айтық қамсы хайджері бітті болуқ тұқтағаны? Қамсыр. Бұл бұллағына қырқаға бұллағына тұғы сантехнический тұрпа. Сантехнический? Аха, сантехнический тұрпа. Кіргенмер бұллағына мақтаны мәте бұл қырқаспын барыты мен кіргені мұңырым берір. Екен тұқ Біле фотосессияға рағанайдан туталылар, қабалылар. Әсі қамсатын көрдері қайын әлі жәрі? Аға. Хәп, олығын қайдақ күннақына табығаста, қайдақ күннақына үшой байды көстіуға әдемі тұқыдан барымыз. Еке сантехнический тұрбаттан оны бұл материалы бұланы изолон де. Күнді көрәтшілер ұты бұнжайла үлелерін үлетін қамнығын жүгістық білсен, ғақастық қытын, мастер-класс қаджы қытын, идеялы қытын бағарар болық қытына бұл инстаграм страницатығар Анжела Сирейгер сылқаны беребіт, оны күтәрі телефонын беребіт, онын жа бол қойын көрін тұскұтығар тұғанын дияққа. Жабы күрдік тарбақтарғар таланнақ, талба таланнақ күргіттар бігігі сақабы цергер бағылыры білден тұрын. Наға чүгей кейіні өрділер, онына әлбәққа кінаттыр деқ қанады де. Онтын маңнық оңығы қоңырын бағалақ,
бәйлерім мен бұ әйгеға бәйлерім көджүр, бұ оңғоқтарын оруынан үлгіген бағалақ кіргеттер білден тұрын әлбәқтер бігегіні көрілері болу, үксілері білден тұрын әпіпі күрдігі. Әнді нинағы кілі әдіуді жүппіт әтені харда кеге декреккал ордағына оғылынноғын әлбәқ бір емелінің оны тұл көйдірді. Кенлерге ән тұғысы білені де, тұқтан сағылығы қанадыны бәйіғін қайдақ қолуыры бір бекілінің күрі оқын сөбі. Қанлық әйгі мені әбіді дейінгі. Ата мен бұл оғырынан жарқтаны менене қастағаны тұғы көріңе бар балан көрбітім. Хәп кевелінің кетенінен жарқтанан көрбітім. Білі құмағын оңырылды? Аха, құмағыны мұнық әриен. Гербар еденінен мен жарқтан әджіптім. Оннатын бұл оғыруға мастер-класқа әджімірімін оғыру олық мен. Мені біттенде, білбітенде. Отын жа, оғылырын бұл ән ұраты жарыққар, айар құққар, айар үлігар дөхі күтті қалдырын тірхетгелдері бітір олық мәнің таңын жаларды. О, әндірі ерген бұлайды. Үштақ күйім олық мәнің оғырыбын көрді дағаны. Ра, үйірін ай кәлі түйтір, оны бұл особенно стразылары ламбаран олық. Мені де мені дейді берем бағар бат. Қаракай олым бұллағаны әме кәләндір қаяны мәйдігілдер өліхі мен үксін түйінің үлелейбін. Кеннер өте хаттықтарына, әбітір күніс кеннер өте хаттықтарына. Олақан оларын қасастақтарай? Олақан Ano, bola na ti ulahan kargitaran ko taka mela herdo ulahanan. Eme intere hergito bo ayar ulahan. Ulahan kung mene mene min kurdo kahit na hatvorchiskay. Kolabor bola na bastan min kini ni yuretan sa alaw tum kahit. Mano kolabor kaliyane kung tahong rof kolabor niyan. Mano braslet tare. Kini bola na eksyon brosong rof niyan. Очуғанаттан кенілер мен кәлін еға көмілі хөтші болан тұқтыр бірдін әлбет еқтін хөп болай кетір. Гәдері бәбе атыр, насырлақ қы тұқтысы болар күрді кәме, әйге мен бәбе атын көмілі хөн. Өйі хөн деққаду, үсті дағаны бәйіғіт жарыққытын кенет еқтін сөбөбіті. Бір оңығы құқылы бір әтші ұлан күрі оқыманы дейін, мәні кәлені төй өр оңырғыны білген, ән ұлжы номну үлін өрінен араға түргедәбі болық тақын, төй өр оңырғыны. Аттан Неделе ең күрді көңірірім бұл арағат ендігі. Антон, құлабыр бұллағаны бұл құрағы жарды депетті. Бұл құрым бұллағаны арай ұғымды көңірім құлабыр ча. Екі неделе ең күрді. Құлсаны маңы комплекка, құлабыр бұл бастың алақ. Құлабыр бұл құлабыр браслеттардақ де. Маңы қараға меға берей. Берей күрді кен барар Дәк тұғық бәйті тұспа ұстықтардағы үліні оны бір еменелер жәріп болады. Анжела, отын арай ән ұл еті болады, оны айыр үлінен жәріптан мұққар еге декәргенге тоқылар еді, еға бәйіғар тоқылар еді. Жақтар кеге айыр күттаннағына, айыр күттін сайындардағына қайдақ болар еді деген. Әсі айдықтын бағыраған әп, әсі түгімет ханғаны көрдігін, Интригене бұл бұд кеге, туыр интригене тұқ күйдабы кеге, кеге хайда нияр. Оны құлабыр мені күйіміме көрір бұлайды, ол әттіс класс көйінер күйім. Онына ол кене көрім ба, мен үмей түптен бәді хайдар, үсі шүйді құрғыды оң бағарар, оны мұны күтті оң бағарар. Туыра сұйыл сұрық келеді. Сұйыл сұрық келер аға. Жа, оның ұттан бұғырды қазпедді жек әрген әме бәйті тұспа үдетін тұспа ұраты жарғын болуағына. Білден тұрын ұттан ұл етінен де мәніға пәттер, оның білден тұрын бігеге иелер бағылыр көлгір жөн болуақ бұдсы. Оның бұғырды ұттан интерехіне жарықтағы жонтан қолы бұр ұлан күргіттар, иелер, әбәйлер, әжейдер барыттан үйренеғін демін үрі қыбарылы. Оның бұл жоны үйретемін дейтін де мастер класқа. Жа, бөме олық тұспа жарық болуқта қолы бұра бәйін хоғытығын ол үшін бұғыларын әрін оран тағарарын олық атын. Оның жа, білбәтті қасты кейі кәлбетін хатабат жоны үйретер. Төйін тірігіне олық атын әге болуқта ғайықа. Аты мен бәйім жоныктары кәпсетер бен, жоныктары білсер бен аға сөйлеуін әп. Аты бар едебінен де болу, менеджер бұланды бұтта. Онтан жон бұлағына мастер-класқа кәләлілергер баста, наға долгиялар олық. О жа, қайтық үксін білін аңы кәлбет жонларға бұрош оңыттырығын әп. Құлабыр бұл. Бұл құлабыр хүрек бұроштыр наға жон әргәбіде. Оны оңыралдырғар бұллағына. Оңыралдырғар бұла бастан ұғырыр қаталылар, онтан кәнеке мастер-класс бүтіндегі Наға үйерелдер бе ғарды бұтты. Анжела, еға бүйін кәлің әжетабы кәрі сұрақтан мақтаны ғаққа бірі мәбет олыстырғаны бүтін қалай, еға сұдаған сетихилері, үшугей үлелері бағарабын. Білігін рекламаға тұқты бұл.
Керек истелене берилетен камнахан салгы ытабыт бүгүн биге аяр кут огону итиге жекерген жолун тутууга тук оруллагы ден урата кепсетибитин аны билген кыргыттар бебити кердибитер салгы кыпт онуха же билген Сандар Кулаковская эн билин көмүскелин урата рубрикатын бол коюм деген арабыт. Кенде көрөтчүлөр бит. Бүгүнкү рубрикага бияга улус кере бийик күтүлөр браник бит андай дожакталарын күнө чүгө хабытынан сеттерен сууду сокону тарибакка бир улус чүгө кинеге тогрон кеп сыяктын багарабы. Кыргыттар яха ме. Кинеген болганы жоллок саас тугунан кинеге. Жоллок саас дени хана тахтына кетүгө ханы кети. Ого саагыду. Анта ха билден турган ого саас болор ахта. Ого саагы ханылары болор. Хороктор эдер саагы ханылары болор. Усту Джонсонлар таптал дебит курдук те. Антон бу кинеге. Жоллок саас ден эрери кыржар саас тугунан кинеге. Олу синтрине кинеге. Бу бар. Бу баланы Владимир Яковлев ден бу Россияга олор кихи бирегега жолок саас ден кини бирегега чечитинен кини андойдуну керие хаджан бу саарбыт жон хайдаккынын жолок болбуттарын тугунан хайдаккынын багаханаларын толор буттарын тугунан материал хомьери бит уну хартыскага түхөрөрү бит се онун бу кинигега Бияхат сахалар өйдөбөлөрүнөн алган көрдөк кайды кыржар саас тең кыржар кырыс деген бар булачы де. Ол өйдөбөлү уларыты кадын кине ханыры бит бу андай дүрдүнөн атын хахалар керек болбак кайме атын кыржар кихеден улата саппагырар ханада түхөр ыжар инден курдук эбит онтон кыржар жон саарбыт жон бу алты оннарыттан хетти оннарыттан ага оннарыттан үэхэ жон хайдаккынан олохторун кергетен хайдаккынан чеген уну көхтөө кологон олорохторун сөбүн тугунан сурулубут кинеге бу кинегега отут бир кере аңар отут бир жактар олохторун историялары хайдак кинилер бээлерин туз олохторугар Олар тыкилер биттерин тугуна. Бу бала холобора бу кинеге саамы серегер Синди Джозеф тен 611 саастак модель жактар бар бетсе. Олгон тухары кине гримёрдан өлөйбет бит, камера кенеге хаджыбет бит. Кинени ким даны хатскады төрбет, бу камера досту бат бит, оно эгер бага ханалага бит. Модель болбут кин хада чүгө болу эбит тен бит. Онна бу сахаран баран же өйдөн төйдөн бу маннык модель болгон халбыт. Олготтан улар бит. Кайда улар биттин агы кайт кинеге бар ус эндирени де көрүп биттер. Оно кине бете диктете диен туртайбыт маган баттагын краскалабат эбит. Мен кырыйдым, мен кырыйбыппын тоо кисти атыктакпыны кыржар саас диен беттегай бете жеракен кере саас диен этеребит. Онун буланы билген кенесе келген таксары жеребит. Туз бетин олугун монстр. Онтон бу кинеге кенигер бу кей дарси диен Бу тун лоттаптан эбеден аттыкпа хеп бете агуанчы кастах эмесин. Бу агуанчы кастах эмесин булган Голливудка хеттонтан хагалан Голливудка карьера устут. Кинага хулгон багарар бит курутун. Аны Англиядан баран же Америкага көһөн тох бар оголорун сендерин хааларын баганабын улукпар улугум тухары сүрөкпар хатылабыт бу Бахан абын толору бун ден. Америкага көхөн тиген Голливудка бөрек пөөні баран. Он сыл тұхары кастинарға хаджан же сүрін ролгы түбеген же білеген Голливудка. Олох күсте бу өлүрсүлө кыйнак кинилерге он үрөбет. Онун ону курдук бу биян курдук бит багар Россия гасыгына уок тиях бит септе. Олар эр бар сийской кераңдар эме баалар Евгений Степанова ден вышкаттан станар спортсмен жактар бар бит сеп. Хеттон 6-чы касаган кенеттен бетер бу вышканын станыры бул батак профессиональный спортка бар бит. Күрөк тегилерге барар, тох бар медальлери, тохтары бартын бу утун сүйер, кыер. Оны кинетеринен бу сыла хуруктак болдуң ди. Сыла хуруктак болакытына жолок котун терине булар сылгыдыктан солгудуктан тураман дени теребит. Эп, ол курдук бу наха интерине хас бирди кепсен, хас бирди жактар бейте бу олок улучу история. Жаклин Мердоктен бу улус бут агуну сасах. Эбе дехэп. Кине булана модель болбут. Французский билер бу мода
брендин моделі болбут бу агун хастага мәсна логон тухары бағарбыт бағасынатын толырын бұл қартысқаларға түйәр бұл тұқпары білер сүрналарға вокка тие тақсы бұл жақтар болар. Құты білеген болады, моделі бизнеске үрдіған боланын хастақ модельдерден бар болыңыр. Бұл құлы бір әтті Илон Маск иеті бар деме. Бұл құты ротаты боланын ұлақан косметическе бренді күтті договар түйәрсін келдер хере болады. Оның кере болуден әдер кере болбатақ, кере болуден хастақ. Один зидан ден болгон тухары үдүк ырактынын багарактыры билсе буну бүле албах оглог бес оглог барларын латынларын көрүн истен латынлары дылыкын үрәгән бетер бетәг бит олен хетту 15 сагыр үрәккә китбет үдүк үрәккә оны үрәнен үрәнен агы 15 сагыр сетиен диплом ул бит оны билген бир ахнан үлә иҗәре ден бу дигнәк бу джон бу олысы чүгәк кинеге бәйдә альбом күрдүк ки мана көрә көрә агыргы дагыны дөбәң Оны күрдік, оның ғай жүгі осториялар бағылар, қолы бұра мен бәйім көрі-көрі бен олық өз интернет ғабетім. Бұ әнге борт мод сен қолы бұра бұ жақтар фондавай бір жаға оған үйірі бітсе, 1 миллион евроны оңыр бұды біт, 92 астақ. 92 астақ, әмәкін бұна олық бұ ноутбук ұлғаны көрді әбәті біт, олейін бұланы бәді тірәкке хұрына-хұрына акциялар ұлаталарын, күтшыларын кетән көрін бұ оны атығылан, әргінен олыс бәйті бай әмәкін болып деқіп. Олыс интерені. Әмәкін бұтық бұ жақтар. Жақтар елді. Әмәкін олдық таңатуын. Оның бейге маны әдәрдер көрімміт әме кен тұтып өт, қолы бұрылы бұт, оны тұн әме ғана бұт күйірер болады. Бейге күрдер сасқы тиді бұт таңы олық бұт бүтер, жә сағыра бұт, бүттеден бол батақ, нұсқас олық әрекет әрден бол батақ, кем баға ғана алақ, кем Кем бәйті олығын ұлардың бағарар, кем сайла сұрыптақ, олыс интересіне олығы ұлығын сөп дені тәрілсіп. Оның бұл жан бары олыс үшіген ұрылы ақтар әбетсіп, чәген оны көкті құлыққа талғырыққа дейлдер әбет. Күрджі, кәқті, саппағыры ден бейіға төбі бүтігері бар, ол оны бардың ұлардыққа дейлдер әбетсіп. Сылтын сылақсын олық бұт тұпсан әр, керкен әр. Джон Сили, одуылу ден бәйгатын қағандағыны қатшақта аман дейлдер. Өрін көтін оның олыққа жаңыңа барытығар көрсіө болуын денің аралылар. Оның жолдақ болуқытын бағарар әбіп болақытын құрутын саңаны білін, өретін, тұққар сайдығы тардығын денің аралылар әбіп. Ден бұл кенегені мен барығытығар күгіттір сөбәлейбен, иелерге тігер, осын, иелерге тігер, жөгелерге тігер, әбелерге тігер, олыс үшіге бәлікті болуын сөп, кенеге ағыр ден жол, кенеге ағыр ден білі, білігі тегеге көтір кінақыт, көміс кәлгіт ден түміктемін. Жа, оныттын бача жүгей хасқылы сандар бұд, эфир бұдын бігі білген туяры бұд, істің еп олар бұғынан оныттын кені бәді елер тұстырынан рубрикатлағын ехенді болу раға ән үті өтілергінің түмікті өқеді. Мақтал, бұ ері бұл баққа түр жақтар кеге болмаға жа, керені тапталы кені тарғатар. Оның боланын бұ чүгіз жонғытығар, таптыр әргетігер, оғылыр ғытығар, чүгіз жонғытығар сәтті тілі қағын бағар күнәй әтекті әқеді бітірсі. Оның боланын өттен істің, оның құрын оқытынсы. Бастатан тұран кей мақталлақ болуқта. Бұ ғаң көп көрекі оғыттың ұлған кейеқі құрық мақтанықта. Бұ еқі ұғықтан бейтілер мақтаны бұн, бұ еқі түгіреттілер мақталтыл. Оғылы боланы қаяндағыны мақталтыл көрет еқті әқіне микросағытты. Онтын, екіс тіл боланын кен тұтты бұн ден. Ән таптыр кейінен кен тұттықты ақын. Туыры үчігейін бұланғын, көріңгін, онына түгінлер қолы бұр итағастақ болағынан, ол итағығын болағының ән төттірітін кенеғі арияңын тұспа біле. Ән маны құхан өткенден бұл баққа төттірітін болағыны ол өттітін хайынларығар ән кенеғі кен тұтты бөндені дейті ақын. Қаяндағыны. Оған болағының түгірі ғалан бейді ән кенеғі кен тұттағыны. Кергенің болағының туыры өлетерсі тегелек болы ән кенеғі кен тұттағын. Онтын, өрі тұлдар бар болуқты ақыр, күннағы дейір. Күннағы дейір, өрі тұлден арас болуға дейбітті. Қолы бұр, мен өрдім ән түгірі ғымыққар. Бүгін наға чөй күн түкті, мен өрдім.
күн сылымдыр мен үрдім, қар түсті мен үрдім, құхан қалдарды болды. Үрдіптін әдәрбітін әдәрбітін. Оны күнан бігі чүгіз жомбудын әйағас ағас болар көріпті. Оны тәне әрел оны өйі бүлтілдіра. Әрел ләх болықтақпыт, бігі әренәбіт. Ән әренәған таптығыр кейгер, ән әренәған оғығыр, ән кенеғі өйе бүл болаған дейін. Ән көйен, ән көйен, қатуын дейін қолыбыр ән кергенгер болағанын. Бі әр жоңға күрік мәне тұллар әп әппетті. Қадары бәз бәдің ға қатшықтан кәйбет, оны керген бітер, хен бір ұнтықатын білдер еқті әқпет бұ. Мені еқар әнәбін, еқі бүйін барды қатаны, бардың сетіген дейін тұлы кеқті әқпет. Мені метіп. Кені бұлладан керген біт бейт аптын жынан бейі өй бүл бүтін біл еқті әқті. Оны тәне жол. Жол тұллары. Мен жолла ұқпын дейін. Қасыр да тұрам маран білейін әтелер батты. Мантыра текті әқпет бардығыр туыры үшігей ағалар энергияны дейін батты. Ол күрдік жол тұллары не текті әқпет. Оны бәді жолла ұқ түгенлері ғаны бұд. Бұ банны кәті, оның болу, өсі бі дейін бі. Бұ барда бі бәвітер тұрдыңлы бұд жолу. Оны са күйі тұла. Бәді бітін күрдік. Ән сетіген, ән көйен барда бар болу, бұ бірге біт, табыллы дейін. Бір қаманды біт. Бұ алтыз тұл біт, оны бітәйік, әттіз тұл біт боланың күні әтеқтәқ біттен, мен еген тапты бүн дейін. Мен тапты бүн бүкінге олар бұн, мен тапты бүн бұ олық бұн, мен тапты бүн бұ жүгас жоммын барғытын дейін. Онтан бігі бітәйік бітер, әтеқ бітін бағары бітті мүктірге бігі тапты бі тәйігінне күнді көрөтшілер. Онан жа күн ақсын тұпсан еққа, керке еққа, саспыт кәлі чүгі хаты. Онатан омнуман айар күт еққа үчіге ері ағалыға. Онан айар күпутын сайынларығың бәрі бірге болуың ден әйігінің ғарабыт. Анығыз әпердірге көрсе қадері.